dam cio hna maw? 2026 June ni 11 thawngpang ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawng a si. Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. CDF Thantlang Ranger Camp pakhat ah SSPC ralkap nih drone pathum in bomb an thlak. Chinram Thantlang peng ah hrambunhmi Chinram cozah chungtel CDF Thantlang Ranger Camp pakhat ah SSPC ralkap nih drone pathum in bomb an thlak kong ralhmai thonglaknak hrampi nih Lungmali Post ah an chim. Nizan June ni 10 chun suimilam 12 hrawng ah khan Thantlang khuapi ah a lut chapmi SSPC ralkap pawl le Thantlang khuapi ah umhmun a rak khuar ciami SSPC ralkap pawl nih CDF Thantlang Ranger Camp pakhat ah drone pathum in bomb an thlak tiah theih a si. Ralhmai thonglaknak hrampi pakhat nih cun suicide drone pathum in SSPC ralkap nih kan Ranger camp pakhat ah bomb an rak thlak len i kan umnak hmun tlawmpal a rawk ko nain nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um hraw lo. Bawipa thawng in kan him. Thantlang khuapi in SSPC ralkap pawl an chuah khawh nakhnga lo kan bawh ko hna tiah Lungmali Post ah a chim. A luancia June ni 3 zanlei sang ah Hakha khuapi in Thantlang khuapi lei ah rallam sermi SSPC ralkap pawl cu Chinram cozah ralkap hna nih ninga chung an kham hna hnu June ni 9 ah khan Thantlang khuapi ah an lut. Tualchung mi an um ti lonak Thantlang khuapi hmun cheukhat cu SSPC ralkap nih an humhak i hmun cheukhat cu Chinram cozah ralkap hna nih an humhak ve tiah theih a si. Thantlang khuapi ah SSPC ralkap an lut chap. Kahdohnak caan chungah SSPC ralkap 10 leng an thi. Chin ramkulh lipi Hakha ah hrambunhmi Khalaya 266 Battalion in ralkap thazaang le hriamnam thazaang chap ding in a chuakmi SSPC ralkap 250 hrawng cu Chinram cozah ralkap ṭangṭi phu nih ninga chung an kham hna hnu June ni 9 ah khan Thantlang khuapi ah an luh kong ralhmai thonglaknak hrampi nih Lungmali Post ah an chim. A luancia June ni 3 ah khan Hakha ah hrambunhmi Khalaya 266 Battalion in ralkap thazaang 250 hrawng cu Mawṭaw pali he Thantlang khuapi lei ah rallam an sial i Chinram cozah ralkap ṭangṭi phu hna nih ninga chung an kham hna hnu June ni 9 ah khan Thantlang khuapi ah an lut kho tiah theih a si. June ni 4 thawk khan SSPC ralkap nih vanlawng drone le hriamngan in an kan kah hmasa. June ni 5 ah khan kan humhakmi C3 tlang an kan fuh i Kapti kar kahdohnak a fah ngai hnu ah hnu kan piltak chung hna. June ni 7 ah khan kan humhakmi Auto tlang le a pawngkam zong an kan fuh ṭhan i cunglei kahdohnak zong fak ngai in an tuah chih ruang le kan thazaang aa den ngai ruangah kan kham kho hna lo. Kaphnih kar kahdohnak ah hin SSPC ralkap 10 leng an thi i hliamtuarmi zong an tam ngai lai ti kan zumh, tiah ralhmai thawnglaknak hrampi pakhat nih Lupani Post ah a chim. Hakha khuapi in a rak chuakmi SSPC ralkap hi thazaang 250 hrawng lawng an si nain Tita pawngah umhmun khuarmi SSPC ralkap pawl he an i fonh i a cheu cu C3 tlang ah umhmun an khuar. Cu pinah a cheu cu Auto tlang ah umhmun an khuar i a cheu cu Thantlang khuapi ah an lut tiah theih a si. Tualchung mi an um ti lonak Thantlang khuapi hmun cheukhat cu SSPC ralkap nih an humhak i a cheu cu Chinram cozah ralkap hna nih an humhak ve tiah theih a si. Hakha ah aa dormi ralhrial hna chungin a harsa deuhmi hna nih HDI DPMC zung ah facang le chiti a lak in lak khawh a si. Chinram khualipi Hakha ah aa dormi ralhrial hna chungin a harsa deuhmi hna nih STI DPMC zung ah facang le chiti a lak in lak khawh a si kong Hakha Township Internally Displaced Person Management Committee STI DPMC nih June ni 9 zan ah an thanh. Hakha khuapi ah ralhrial dirhmun in a um i kan miphun hawidawt hna chungin harsa deuhmi hna caah facang le chiti a lak tein kan zung ah lak khawh a si. Khrihfabu kip in pastor te nih nan kan pehtlaihnak lai thawng kan in thanh hna. Town charges in pastor nih lak piak a si lai i pumpak in lak khawh a si lai lo. Khrihfabu pakhat ah inn thum in inn nga tiang lawng a si lai. June ni 10 in 26 tiang khi zinglei suimilam 10 in zanlei suimilam 3 tiang lak khawh a si lai. Khrihfabu chungkhar le pumpak in dawtu hna kutsamhmi in hi bawmhnak hi kan tuahmi a si, tiah Hakha Township Internally Displaced Person Management Committee HDI DPMC nih an thanhmi ahcun an langhter. Tonzang khuapi cu a rauh hlan ah Tangti khua hna hi kan lak ṭhan lai, tiah CDF Tonzang Chief of Staff nih a chim. Chinram Tonzang khuapi SSPC ralkap nih an uk khawh ṭhannak a ruang cu ZRA EC an thazaang a ṭhawn ruangah a si lo i SSPC ralkap thazaang tam ngai nih an luhhnawh ruangah a si kong le a rauh hlan ah ṭangṭi phu hna hi lak ṭhan an i timh kong Chinram cozah chungtel CDF Tonzang Chief of Staff CS Thang Suan Mung nih nizan June ni 10 zing ah a chim. Vawleicung ah mizapi nawlngeihnak hramhram in a chut i a hrawktu ralkap paoh cu mizapi nih an doh hna ahcun teinak an hmuh hrim ko lai ti hi a fiang ngaimi a si ko. Fawi deuh in teinak hmuh ding le harsa deuh in teinak hmuh ding lawng hi aa dangmi a si i cheukhat dohthlennak cu kum saupi chung a rau tawn i a si ko. Myanmar ram zongah mizapi nih SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo kan dohnak hi atu cu kum nga chung hrawng a rau cang i Myanmar ram dohthlennak ah hin kan van a ṭhat ahcun kum ruk kum sarih ah teinak kan hmuh ko lai. Cun a sau bik ah kum hra in kum 33 chungah hlawhtlinnak kan hmuh hrim ko lai ti zong ka zumh fawn tiah Chinram cozah chungtel CDF Tonzang CS nih a chim. Tonzang khuapi in CDF Tonzang ralkap cheukhat hnu kan pilmi cungah hin kan lung a ṭha lo ngai. Atu cu Chinland Council pinah NUG cozah i runvennak vunci zung le a dang kan unau ṭangṭi phu hna he zong kan i funtom kho cang i ṭangṭi phu hna kan thazaang a ṭhawn chin lengmang cang. Cucaah vawleicung hmunkip i a ummi Zomi phun hna nih kan ralkap hna le hruaitu hna thinlung a derter khotu biachim holhrel a chim cio ding le thinlung der lo ding in nawl kan duh ko hna. Cu pinah a ruang tampi ruangah ralhrialmi Zomi phun mino hna le CDF Tonzang ralkap phun hna zong CDF Tonzang ah nan rak luhnak lai forhfial kan duh fawn hna. Ralkap phun a rak kirmi hna zong cu hlan i thil a cangmi vialte kongah zei bantuk dantatnak hmanh pek an si lai lo i thazaang thar he hmailei caah pehzulh in kar van hlang hna lai tiah Chinram cozah chungtel CDF Tonzang CS Thang Suan Mung nih cun a chim. Tonzang khuapi cu a liamcia thla 24 kum May ni 23 ah khan CDF Tonzang tel in Chinram cozah ralkap cungchin hna nih kahdotu lak tuah i zatlang hruainak zong ṭha tein an kalpi khawh. Cu hnu ah kum hnih deng a rauh hnu 2026 kum May ni 19 zanlei sang ah SSPC ralkap le an kuttang ZRA EC pawl nih an lak khawh ṭhan tiah theih a si. Mindat khuapi venhimnak caah a lamkip in bawmh an herh kong Mindat peng hruaitu phu nih an thanh. Hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap thazaang a thawng leng nih an fuh cuahmahmi Chinram thlanglei Mindat khuapi venhim in kahdohnak caah ramchung ramleng i a ummi mizapi nih a lamkip in bawmhchanh an herh kong. Mindat peng mizapi hruaitu phu nih June ni 9 ah an thanh. SSPC ralkap nih tanglei in an kan fuh cuahmah pinah cunglei kahdohnak zong fak ngai in an tuah chih ruangah kan pupa hna lupumnak le kan unau ṭangṭi phu hna nih nunnak an peknak hmunram Mindat peng cu a phunphun in hma tuar cuahmah. Cuti i hma kan Mindat peng cu kan nunnak thap in kan venhim cuahmah i kahdohnak kan kalpi cuahmahmi zong ramchung ramleng i a ummi nulepa unau dihlak nih nan theih cio ko lai ti kan zumh. Kahdohnak a kalpi cuahmahtu kan ralkap hna hi a lamkip in bawmchan an herh ti zong nan theih cio ko lai ti kan zumh fawn. Cucaah Mindat peng venhimnak caah mizapi nih a lamkip in nan kan bawmchan cionak lai kan in nawl hna i bawmhnak pek a duhmi paoh nih pehtlaihnak nan kan tuah khawh tiah Mindat peng mizapi ukhruaitu phu nih cun an langhter. Cu bantuk ṭhiam in SSPC ralkap thazaang a thawng leng nih an fuh cuahmah vemi Kaplet peng venhimnak caah mizapi nih chawva in siseh, minung thazaang in siseh a lamkip in an kan bawmhchanhnak lai kan i nawl tiah Kaplet peng hriamtlai phu nih tuah ve. Mindat peng le Kanpetlet peng ah rallam a sialmi SSPC ralkap thazaang 2000 hrawng cu Chin Brotherhood chungtel CPU, CPA le ṭangṭi phu nih hlawhtling kham khawh hna i kahdohnak ah a dirhmun a chia ngaimi SSPC ralkap nih vanlawng in kahdohnak an tuah i voi tam ngai bomb an thlak kong CPU, CPA nih June nili ni ah an rak thanh. Khampat khuapi Chin ralzaam cheukhat cu Assam Rifle nih India ram luh an sianh hna lo nain SSPC ralkap 100 leng India lei in Tamu pengkomh ah an lut. Sagaing ramṭhen Tamu pengkomh Khampat khuapi lei panh in rallam a sial cuahmahmi SSPC ralkap pawl le Chin hriamtlai tal in tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna kar ah kahdohnak a chuak i Khampat khuapi le Kanan khua in India ram lei ah a zaammi tualchung mi hna cu India ralkap Assam Rifle nih an kham hna nain SSPC ralkap thazaang 100 hrawng cu India ram chungah an lut hmasa i cu hnu ah Tamu pengkomh chungah an luh kong tualchung mi le thawnglang hrampi nih nizan June ni 10 ah fehter in an chim. Assam Rifle nih an khammi hna lakah aa tel vemi tualchung mi cheukhat nih cun Khampat khuapi um Chinmi hna tel in Kal le Tamu kar i a ummi khuate paoh hi a himnak hmun kawl in kan zaam hna. A cheu cu Kalaymyo lei ah an zaam i a cheu cu India ram lei panh in kan zaam hna. India lei a zaammi a tam deuh cu Assam Rifle nih luh a kan sianh lo caah har kan tong i a kir ṭhanmi zong kan tam ngai cang tiah Lungmali Post ah a chim. Thawng hrampi le a dang tualchungmi cheukhat zong nih Assam Rifle nih hin India ram chungah ralzaam tualchungmi luh a kan sian lo nain SSPC ralkap thazaang thongkhat hrawng cu India ram lei ah an lut hmasa i cu hnu ah Tamu Namuntha lei in Myanmar ram chungah an rak lut. Cu chungah SSPC ralkap 15 cu PDF ṭangṭi phu nih an tlaih khawh cang hna. Tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih hmunkip in an bawh hna ruangah India ram lei ah an lut hmasa i cu hnu ah Myanmar ram chungah an rak luh ṭhan hi a si lai ti kan zumh. Kan khuaruah a har ngai ko tiah Lungmali Post ah a chim ve. Kale Tamu lampi ah kahdohnak a chuah ṭhan ruangah hin innlo chuahtak in a zaammi tualchungmi hna cu India ah luh an senh hna lo nain Thado hruaitu pawl nih an nawl hna hnu ah an cohlan cang hna kong Thado innpi Myanmar ṭuanvo ngei pakhat nih a chim nain ralzaam tualchungmi a tam deuh cu nizaan tiang luh an senh hna lo caah har an ton kong Assam Rifle nih an khammi hna lakah aa tel vemi ralzaam tualchungmi cheukhat sin in kan theih. PDF nih Michi khuapi palik sakhan an lak. SSPC ralkap pahnih an thi i minung 14 an tlaih hna. Magway ramṭhen Pakhoku peng i a ummi Michi khuapi palik sakhan cu PDF nih luhhnawh in an kah i tlamtling tein an lak khawh kong NUG cozah hruainak tang i a ummi People Defense Force PDF zungpi nih an thanh. Nizan June ni 10 zinglei suimilam 4 hrawng ah Mitche khuapi palik sakhan cu Magway Ration Military Command tang i a ummi PDF hruainak in an kah i suimilam pakhat chung hrawng an kah hnu zinglei suimilam 5 ah khan tlamtling tein an lak khawh. Sakhan la kahdohnak ahcun SSPC ralkap lei in pahnih an thi i minung 14 nih an hriamnam an chiah caah PDF nih an tlaih hna. Cu pinah meithal zun 20 le zun thum tal in hriamnam tam ngai zong PDF nih an lak chih khawh tiah PDF zungpi nih an langhter. May ni 10 in June ni 2 tiang Mitche khuapi i a ummi tualchung mi hna inn thongkhat leng cu SSPC ralkap nih mei in an khanghpiak hna i tualchung mi 24 zong tuksahur in an thah hna. Ralkap phung a buarmi SSPC ralkap pawl lehrulhnak caah tiin PDF nih Mitche khuapi palik sakhan kan lak hi a si. Kahdohnak caan chungah hriamnam chia in a ap i kan tlaihmi hna SSPC ralkap chungtel 14 cu ralkap phung he aa tlak ning tein kan hrem hna lai i pehzulh in chekhlatnak kan tuah hna lai tiah NUG cozah hruainak tang i a ummi People Defense Force PDF zungpi nih cun an thanhmi ah an langhter. May thla chung lawngah mizapi sinah aa fonhmi le hriamnam chia in a apmi SSPC ralkap chungtel 140 leng an si. Chin ramkulh in Myanmar ram hmunkip ah a luancia May thla chung lawngah khan tualchung hriamtlai phu hna sinah aa fonhmi le hriamnam chia in a apmi SSPC ralkap chungtel 143 an si kong People Goal Pitu Pantai nih nizan June ni 10 ah an thanh. May thla chung lawngah tualchung hriamtlai phu hna sinah aa fonhmi hna cu SSPC ralkap 37 le an kuttang Pyituhsit pathum tiin an dihlak fonh minung 40 an si i cu chungah minung 29 cu SSPC ralkap ah a lut tharmi ralkap thar an si. Cu pinah kahdohnak caan chungah hriamnam chia in a apmi tualchung hriamtlai phu nih an tlaihmi hna cu SSPC ralkap 98, an kuttang Pyituhsit pali le palik pakhat tiin an dihlak fonh minung 103 an si i cu chungah minung 26 cu SSPC ralkap ah a lut tharmi ralkap thar an si tiah People Goal nih a langhter. A liamcia 2025 kum January thla thawkka in 2026 kum May thla dongh tiangah khan tualchung hriamtlai phu hna sinah aa fonhmi le tlaihkhihmi tiin an dihlak fonh SSPC ralkap chungtel 3221 an si tiah People Goal nih an thanhmi ahcun an langhter. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Ko ling len.